Hallelujah. Ambuye alimegezeke chifukwa cha nthawi yabwino imene Ambuye alipasa pamene lero tikukondwerera Mega Sunday. Tapaseni moni amene mwayandikana nawo ndipo mwawuze kuti lero ndi tsiku lawo. Hallelujah. Lero pamene tikukondwerera Mega Sunday imeneyi, Ambuye akufuna kuyankhula nafe pa uthenga umene ukhuza anthu ambiri, ndipo ndifuna ndikupempheni kuti inuyo mumpemphe Ambuye atsekule mtima wanu, mulandire zimene zili zanu, ndipo uthenga umene utiwerenga kuchoka mu uthenga wabwino wa buku la Luka chapter 19. Luka chapter 19. Ndipo tiwerenga kuyambira ndime yoyamba kulekeza 10. Luka 19 kuyambira pa 1 kulekeza 10. Ndipo analowa napyola pa Yeriko, ndipo taonani mwamuna wotchedwa dzina lake Zakeyu, ndipo iye anali mkulu wa amisonkho nali wachuma. Ndipo anafuna kuona Yesu ndiye uti, ndipo sanathe chifukwa cha khamulo, pakuti anali wamfupi msinkhu. Ndipo anathamanga natsogola nakwera mu mkuyu kukamona iye, pakuti anati apite njira yomweyi. Verse 5. Ndipo mmene anadza pamalopo, Yesu anakweza maso nati kwa iye, Zakeyu, fulumira nutsike, pakuti lero ndiyenera kukhala m'nyumba mwako. Ndipo anafulumira natsika namulandira iye wokondwera. Ndipo mmene anachiona anadandaula onse nanena, analowa amchereze munthu ali wochimwa. Ndipo Zakeyu anayimirira nati kwa Ambuye, taonani Ambuye, gawo limodzi la zanga zonse zogawika pakati ndipasa osauka. Ndipo ngati ndalanda kanthu kwa munthu monyenga ndibwezera kanayi. Verse 9. Ndipo Yesu anati kwa iye, lero chipulumutso chagwera nyumba iyi, popeza iyenso ndiye mwana wa Abrahamu. Pakuti Mwana wa Munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokozani chifukwa cha mawu amene tawerenga. Tikupemphera kuti inu Mzimu Woyera pitirizani kuchita zija mumachita nthawi zonse kwa wina aliyense pamene tikugawana mawuwa, mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mutu wa uthenga ndi chipulumutso chagwera nyumba iyi. Chipulumutso chagwera nyumba iyi. Ambuye Yesu anali pa ulendo wopita ku Yerusalemu, ndipo anali ndi khamu, anali ndi gulu limene amayenda nalo, ndipo ine ndikuona pali chiphokoso, pali chikondwerero,
pamene Ambuye Yesu Khristu ali pa ulendo wawo wopita ku Yerusalemu. Ndipo tikumva kuti anali kudutsa mu mzinda wotchedwa Yeriko. Ndipo chinthu china chake pamene amadusa mzinda umene wa Yeriko chinachitika chodabwisa chimene chinapangisa kuti mpaka na Ambuye Yesu Khristu akayime. Komanso chimene chinapangisa olemba buku ili kuti mpaka na chinthu chimenecho akachilembe chifukwa mawu awa timamva kuti Ambuye Yesu Khristu anachita zinthu zambiri koma anangosankhulako zingapo zimene anazika buku ili. Ndipo ichi chimene chinachitika pa njira yopita ku Yerusalemu pamene amadusa Yeriko chinali chinthu chimene olemba mawu awa anachiona kuti chisaponyedwe, chifukwa choti chidzathandiza tsiku lina ngati lero kwa inu amene moyo wanu munataya chikhulupiriro, kwa inu amene munakweza mbendera, kwa inu amene mumangopita kuchali chimwa chizolowezi, kwa inu amene munafika kuti Chikhristu changokhala basi popeza tinabadwira momwemo, kwa inu amene phindu simukuliona lokhalira pa dziko lapansi, kwa inu amene mwataya chikhulupiriro, kwa inu amene chiyembekezo choti zinthu zanu zidzasintha chinatha. Mulungu anadziwa tsiku ngati lero la Oktoba 2022 mawu awa adzakhalani ndipo mawu awa adzasintha nyengo yanu, chifukwa tikunena kuti chipulumutso chagwera nyumba iyi, chipulumutso chagwera nyumba iyi. Ndipo inu pamene muli nyumba iyi uthenga uli wanu. Bible lifotokoza kuti ali kuyenda anthu anamudabwa, mkulu wina wodziwika bwino, wotchuka, wolemera wavumbuluka kutsogolo akukwera mtengo. Iliyo mukandipikisha kuti mukuyenda pa ndipiti wanu de wina kutsogolo ngovumbuluka kikikiki simana sinyamata munthu wachikulire komanso wodziwika bwino ali mtengo. Abalanga okondeka, munthu amene anakwera mtengo uyu anthu ambiri amamudziwa chifukwa kuti anali mkulu wa misongo. Anthu a misongo anali odziwika chifukwa anali anthu amene amaoneka ngati ozunza, anali anthu amene amatsalidwa chifukwa cha chikhalidwe lawo, anali anthu oyipa, anali anthu ochimwa pamaso pano. Ndikukhulupirira kuti mkulu amene Zakeyu, chifukwa Bible ifotokoza kuti iye kukhumba kwake amafuna atamuona Ambuye Yesu Khristu. Ndiye atamva phokoso ndikumvesera kuti adusa umu anaganiza kuti ndakhala ndikumva za munthu amene, koma sindikudziwa kuti mbuyo wosemu chinamulepheresa kuti akumane ndi Ambuye Yesu Khristu ndi chani. Nkutheka mkulu ameneyu malinga ndi mmene analili ndi ntchito zake za misongo amadziwa yekha kuti kwa Ambuye Yesu Khristu sakamulola, akambweza atsogolera akambweza za misongo kunayo pita uko. Ndipo ndikutha kuona kuti pamene amathamangira kutsogolo anthu anamona mamona shoti mamona shoti tindudulu zake kunali mwina sipabalephera anthu ena amazitenga mgongo kuti kumabili zangu ezo mwezi bwana kusikumalephera anthu ena opupuluma. Mwina atangomona mkulu anamba kali kumopyeza kuchitisi come on
ambuye afuna kudusa kamo koma nkule no kakakakakagati mpaka muteka nkuteka kula meneyo kufuna kwaona Yesu Kristo sana hadi hapa anaemba kale koma anthu ndamena mambweza anthu ozungulira Yesu anthu okhala naye pakupi Yesu mwina ndamena manchingira ziko lapansi kumakhala ma system amene mata kukhala ndi malire wewe koma kuti umukuti ulowe umukapeze awo system iyi amaendesa ndiyawo nanga ndiweso kufuna kulowa mu system uzere mwawo ukapata kuzera mwawo sulowa mu system umangu udabwa anthu kupita mainterview kumapita limoti mambo baya azalwa jakumaliza salatu ayambaso timese timoza na tose tuti kudikira zosa azalwa ayamba atomizaso ugeni chigao chakumwerapo ndikumena zikayanganira iyo kudikira kutati akuyanki kuta kuita ni kuinterview zako wapanga wayamba system ama kudusa na ubomba zako yuma kana yako mweko kudera usakuza kucho kwa anacho kunyumba wewe kule warrant anaka majira ngana system kuli zintu sina zoti muntu mafuna nditukuti komadu ine ndi mafuna ndapuzira ndi mafuna ndapeza koma kutuka chipeze system ikimene yazungulira igweyo usakwanisha muntu ndikumava kuti komadu ine ndaitanidwa maitanidwa yangu ndani ndimafuna nditu ndiruso limene Mulungu anandipasa ndithandize nalo kuendesa ziko ili koma kuti ukalowe mu system zochinga zimene ukomane nazo luso lako kumangokhala nalo mkuola nawo system ndiye vuto ndile kuti ma system wa sali kuchikunja koka ndikuti tokuona kuti anazungulira Yesu Kristo anali ndi system kuti wamisongoza mulola wamisongo kuno ai asatesi daudi ndiye kuteka zake yonesha mwina kuteka nechi kumwini ndi maguva zangu Yesu Kristo ine ndine wamisongo chini kukana misongo yanga koma ndi mafuni sizata kumana jambo Yesu anthu haye siza misongo izo zatesa ndawo zatesa ndawo anangomsiya mulipoenda momuno mene tasongana mukutakuzona kuti koma munge ine ndithu Mulungu anandidelisa ndiruso koma system ikudikanisa system yetu yakumbiru system yandimanga Zakeyo system inankanika inamputa ndiye vuto ndila kuti tiliponso ena chifukwa chakuti chimene tikufuna sije kuteka chimene tikupempha sije kuteka tapemphera sizikwenda taisaizi sizikwenda tinafika pungo kweza manja kuti asiki chichitiki ndizendera Yobu Yesu kungo muwereka mwamdera kuti ndikuyendera Yobu nisitima ziwika kuti tikusowera kuti chifukwa chakuti taisera njira zonse ndiye chimene chimachitika nthawi zina osatiso kuti kapena mwina muli ndi vuto kapena ayi koma zimachitika ndithu kupita kopemphera limodzi wina kabwerako 2 hours ino 8 hours what 2 hours yanko pa ino ambe makondera ino kusala kuti masiku atatu wina kusala 1 hour wa 1 hour yanko pa ndiye zimapereka
maganizo kuti koma tipitirize kupemphera kapena tizikuonerera. Kuitana ndi kusogolo kuti lero aliyese mavuto ake lero ambuye akwachosa bwera ndi kusogolo bwera ino kukhala yambire kukaima panzera koma ukala ndina daliso amene anabwera kumaliza. Ndiye zimapereka maganizo ambiri kuti ineyo ndikuti ngakhaleso system ya kumwamba yanditaya, kuti ineyo ndisingomva kuti Ambuye Yesu amachirisa koma machiriso paina, kumangomva kuti Ambuye Yesu Kristo amadalisa koma kumadaliso kumaonera uko osaonera pano. Ine ai Zakeyo adali munthu amene ali ndi mtima wofuna kuona Ambuye Yesu koma nalibe mwayi. Akuti pa tsiku ili anachipanga chiganizo ndaona Ambuye Yesu Kristo koma mafuta nali pawiri. One guru anazoti gulinkanga andi voto lake Ambuye Yesu Kristo poenda ndi anthu sikutiwa makwera pa ngalawa kapena pena pake kumaoneka kuti Ambuye ndi awo amaenda limodzi ndi anthu. Mina ina anali atali waposa Ambuye ndi Ambuye wamakhala mchigulugulu momwe munawo achonje. Ndi Zakeyo ndi mmene anali ano Ambuye sijaona gulu lachuluka tu msinkhu wangawo ndi wafupi ndipange bwanji ala mtengo mulungu inu mulungu ukakhala ndi mtima wofunisisa mulungu amapeleka poolokera, mulungu amapeleka pokwerera. Sindikudziwa kuti mtengo unawo unangopezeka pamene Zakeyo andi mtengo wake wokwereka. Koma mitengo ina ya minga koma panapezeka mtengo kuti Zakeyo atakukwera mwamba chuchi. Nkuteka atsogoleri pamene anafuna kunzimbaisa Yesu kuti aduze azagalizo antangwanishe kuti Ambuye Yesu Kristo asangane mmamba kuti ampitirire. Koma ndifuna ndikuze na mind ya bambo. Ndifuna ndikuze na mind ya bambo. No one can stop Jesus. Ambuye Yesu akachita chisango chokufikira nino. Ambuye Yesu akachita chisango kuti lero Chipulumutso Chagwera nyumba hii palibe kunzimbaisa, palibe kusokoneza. Ambuye Yesu Kristo anapezeka kuti malo moti chomwe chikusangalatsa ndichi malo moti Zakeyo aona Ambuye Yesu Kristo anamuona Zakeyo. Hallelujah. Pamene mukusaka kuti ndifuna kuona nkhope ya Ambuye Yesu. Ambuye Yesu tamina kuoneresanga. Chimene inuyo chikusoweka ndi step ya chikhulupiriro kuti ndikusaka Yesu. Ndikufuna Yesu. Ndikufuna ndikumane naye maso ndi maso. Sindikufuna wa malemba, sindikufuna wongomva, koma ndikufuna ndikumana naye heart to heart. Bible ikuporomosa kuti Ambuye Yesu anamuona Zakeyo. Akuti Zakeyo usarayeso nthawi tsika fulumira. Hallelujah. You know, Zakeyo analibe connection kulo mu system koma Ambuye Yesu Kristo akupanga connection ndi akumuza kuti connection idakali now makuto akwasana mvezambiri makuto akwasana mibapokosha mbiri tsika fulumira. Hallelujah. Lero Ambuye Yesu Kristo akunena ndinu yoba, akunena ndinu yobambo amene mwakhala mukufuna kuona Yesu, mwakhala mukufuna kukumana naye osati ngati mpingo, osati ngati
nchigulugulu koma mwainuyo iyeyo ndinu kuti chikafulumira. Zakeyu ndikutha kumuona sana chedwe. Ineyo maganizo anga pano sindi kuzoda anakwera mpaka na patali pantundu wanji. Maganizo anga chabe pongo ganiza sana limbe Bible koma pongo ganiza kuti Yesu Kristo atanguti sikafulumira. Ndikumona Zakeyo atangudumpa zodisho aduse mandambi zose pa kungo ziponya kuti kandikagwa kandikachoka mwendo kachokere pakuye Yesu. Haleluya. Zakeyo atafika Yesu Kristo akumuuza kuti lero ndiri kunyumba kwako. Haleluya. Lero ndiri kunyumba kwako. Nkuteka mina nanjikulira Yesu ena oluchiku limushi kunyumba kwao sana fikeko. Yesu Kristo pazirao sana pondeko. Koma lero uyu wa mfupi wa misoko otisandi kuchita kupempha yeyo koma Yesu Kristo mwaiwo woka kuchita chisanguti lero ndiri kunyumba kwako. Ndieno sidi kuziwa ndifuna muone apa Yesu Kristo ulendo sana umaliza kupita ku Yerusalemu koma swali ndi gulu. Ndieno ndikulubira kuti gululi siri naitanidwe kwa Zakeyo. Kuba shina itanidwe chifukwa akuda Yesu Kristo atatenga ndi Zakeyo ja ulendo nyumba kwake onse. Bible unena kuti onse osakasogoleroka koma onse anaja taona aukoda sokwandu kwa misho uchimwa ivi tigareba tizidikira akacheza ndo chimwa kunali kugwira mutu kuma mbwe ndikuima Zakeyo taona na ukacheza ndi munthu wochimwa odesedwa osalongosoka wambiri zoipa akacheza na amene. Inuyo nkuteka muli ndi mbiri zoipa. Iniyo nkuteka machedo odesedwa. Iniyo nkuteka akuti ndinoipa. Iniyo nkuteka akuti ndinoamwano chifukwa chake sakusamala chifukwa chake alibe nanu ntchito. Koma Yesu Kristo lero akutembenuza zinthu akuwasiya anthu amene amazinena kuti ndi abwino. Yesu Kristo akusiya gulu limene limadziganiza kuti ndi labwino akutembenuka kupita kwa munthu mmodzi amene ali woipa. Mulungu akunena kuti ndani mwa inu amene nkhosa yake mwa nkhosa 100 ikasowa imodzi sasiya nkhosa 99 nakasakasaka imodzi yotayika. Yesu Kristo akukhota ulendo wakwa kunyumba kwa Zakeyo. Sikuziwa ka Zakeyo anali ndi banja kaya sikuziwa koma ndikulupira kuti Bible ikufotokoza kuti Zakeyo anadzadza ndi chimwemwe. Olokwa mang'ung'uza anthu mang'ung'uza koma Yesu anakhota nyumba ya Zakeyo asiye na ng'ung'uze asiye na bange koma Yesu akukhota unyumba kwake. Inu amene mmoneka ngati simuli woyenerera, inu amene mmoneka ngati kuti mulibe ntchito, Yesu Kristo akhota nyumba yake. Atakhota ku nyumba ya Zakeyo. Inu Yesu Kristo Bible kwa Yohana limanena kuti iyeyo ndiye mawu. Mawu amene anasandulika thupi ku Yohana chapter 1 ndiye Yesu Kristo. Atangofika
wafika nyumba ya Zakeo, Bible inena kuti Zakeo opanda kuzidwa anamba kali kulapa, anango yambira tukulula machimo yake. Ambuye lero katundu wangai half ni mudula twandu wakuba ni mabera ndu ile nali wakuba tano kune kuzikogolesa kuzichekenera kuye ile ni newera ambapo nina mizira ameti ndini wakubali nibonda haba koma ndibweza kanai amenda na bera chimozi ndipasa times 4. Hallelujah. Pambu ya Yesu Kristo ikafika balibe kushizimbaisha, ikafika chintu zilima bwera bwera, ikafika zipingu zina tu zilima ikala zili mwamba. Zakeo saka na chitile mwina kuma kulapa andi ena aja mwina mazi ene saka uwojera aja mkuteka mnali mbaba mwemu kamina samafuna kulapa. Zakeo wakundika kupeleka kulapa kulandi ambuye Yesu ambashikwisha kunena kuti muganize mena majoga kuja abulero ndikunyumba kwako koma sopano wafika nyumba ambuye Yesu Kristo akuti Chipulumutso Chagwera nyumba ye. Hallelujah. Chipulumutso ngati akuti Chipulumutso Chagwera nyumba ishi ndiye kuti kasiku limene kunali mfiti imene imaganiza kuti ikatumize kaziziyo aphera kunja, kaya kunali mfiti imene imaganiza kuti ikatumize matenda asakazika, kaya kunali minyama yochoka minyama ya kumitundu isakazika chifukwa Chipulumutso Chagwera nyumba. Chipulumutso Chagwera nyumba ndiye ambuye Yesu Kristo. Ndifuna mubaone bwino bamenepa uyu Zakeo alhamati wa msongo, alhamati wochimwa, apita kukacheza ni mtu wochimwa, koma ambuye Yesu Kristo akuti Chipulumutso chafika nyumba iyi chifukwa yeyuso ti mwana wa Abrahamu. Gulu likuti wochimwa, ambuye Yesu akuti mwana wa Abrahamu. Gulu likuti wochimwa, ambuye Yesu akuti mwana wa Abrahamu. Mene ambuye Yesu Kristo amakuonerani inu simene anthu amakuonerani, simene dziko lapansi limakuonerani. Vuto ndirakuti anthu mene amakuonerani, anthu mene amakutchulirani, inu munachilandira ndikuvala zimene dziko limanena, ndikuvala zomwe anthu amakunenani, ndikumayenda inu ngati amakuonani ngati wopepera masitepe anona asintha munamba moyendera mopepera chifukwa choti anthu akuti nopepera, koma mene amakonani ambuye Yesu Kristo simenemo. Ambuye Yesu Kristo akuti uyu ndi mwana wa Abrahamu, mwana wa Abrahamu. Ndikuta kuona ine kuti Zakeo ndikufupika kwakeko ngati amaenda monyenchera adamva kuti mwana wa Abrahamu. Kunali kunjuta bambo kuyenda kuti mbomba ya Abrahamu ana Abrahamu akuti mtu amene mukuganiza kuti ndochimwayo ndi mwana wa Abrahamu. Zikutanthauza chani? Galatia 3 verse 29 akunena kuti inu ngati muli a Kristo muli mbewu ya Abrahamu monga mwalonjezano, ndinu ana alonjezano, ndinu ana a promise. Mulungu anapereka promise, Mulungu anaika lonjezano limene Mulungu amene samanama adzalikwaniritsa. Kaya zino sinakwaniritsidwe lero likwaniritsidwa, kaya zino zana sinakwaniritsidwe koma lero likwaniritsidwa chifukwa promise. Bible inakuti mwa iyeyo ndiye ndi ndani zonse ndi inde komanso ameni.
mwana wa Abrahamu. Chimene Mulungu amayang'ana pa inu chifukwa cha lonjezo limene anayika pa moyo wanu. Ndi zinthu zikhoza kukhala kuti pa moyo wanu zikuoneka ngati zikuyenda mosemphana ndi mmene mumaganizira ngati mwana wa Mulungu. Koma zindikirani kuti Mulungu sanayiwale lonjezano limene ali nalo pa inuyo. Ambuye Yesu Khristu sangataye moyo wawo pa mtanda paja, sangataye kukhesa magazi ndi kungokushiyani inuyo. Misozi imene mwakhala mukulira idzakwana nthawi imene Ambuye Yesu Khristu adzayipukuta. Chitonzo chimene mwakhala mukulandira idzakwana nthawi imene mudzavala ulemerero wake. Kunyozedwa kumene mwakhala mukunyozedwa idzakwana nthawi imene ulemerero wa Mulungu udzakhala pa moyo wanu. Chifukwa inunso muli mwana wa Abrahamu. Ndipo chipulumutso chagwera nyumba iyi. Chipulumutso chagwera nyumba iyi. Ambuye Yesu Khristu malinga ndi mawu a Hebrews chapter 13 verse 8 akuti Ambuye Yesu Khristu ali yemweyo dzulo lero ndi kunthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu ali yemweyo dzulo lero ndi kunthawi zonse. Zomwe anachita kwa zake lero pamene tikukondwera mega service, pamene tikukondwera chikondwerero chachikulu ichi leronso achosamanyazi ano chifukwa chipulumutso chafika nyumba iyi. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akamati chipulumutso chafika nyumba iyi akuyang'ana inuyo ngati nyumba ya Mulungu, akuyang'ana inuyo ngati kachisi wa Mulungu, akuyang'ana banja lanu, akuyang'ana moyo wanu, akudziwa kusalidwa kumene mwasalidwa, akudziwa masystem akukanani, akudziwa kuti munafika pothodwa. Koma Ambuye Yesu Khristu mwamuna wandanda lero akulankhula chipulumutso chagwera nyumba iyi. Chipulumutso chagwera nyumba iyi. Chimene ndifuna ndikupempheni apo abale anga okondeka, zinthu zikafika kuti mwaisa ichi sizikutheka, kwerani mtengo. Zakeyu china chilichonse chitakanika anakwera mtengo. Kainu kukwera mtengo kutanthauza yani? Koma kukutanthauza kuchita chimene simachita chifukwa mwasweka mtima. Pamafika kupsha mtima kwina kwaza kumene kumapereka mphamvu zimene sizimakhala kusanapye mtima. Munthu amene sanapye mtima sakhala ndi mphamvu. Munthu samapanga ndewa sanapye mtima ngoti bwera ntimenyane achikulire, bwera ntimenyane ndewu sirongosoka. Amafuna apezane akapya mtima misempha imatuluka. Misempha imatuluka mazuluko watu apa panchito. So panopa kufunika inyo kupemphera mapemphera kuja mupemphere mupya mtima. Kumuyangula mukuma muyangula mujekule mupya mtima. Kuwereka mawu maweleka muyankule mwawereke mawu mupya mtima. Mukwere mtengo. Labwe mwiba. Amwe mudu saliti. Mudu saliti. Awasima wan. Muna leba sin. Muna lonjeza sin. Paka nambeza mpija chikani. Chikani. Sitakona ni mafera chikani. Lero ndi kunyumba kwa. Pamene mukubwerera shibula lero. Inamene muna giva. Chipulumutso chafika nyumba yanu. Chipulumutso chafika banja lanu lonse. Ndipo Ambuye akuyendereni mwapaderadera kusintha nyengo zanu kuti pamene tutikunga kumapeto chaka chino ine mudzaperekera mboni tsiku lina. Ambuye akudaliseni pamene mukupita ndi chipulumutso cha Yesu Khristu. Amen.